sira sang paripurna paidepané déwék lamunan jani. Sasukat i déwék dadi wang jero. Ngiring sapamargan Ida Sasuhunan. Sané mapesengan tabé pakulun. Ida Diah Jambawati. Adané dini di jagat Midarsapura. Yan buat kapradnyanan Ida Sasuhunan. Tan pénah waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati. Ida nglaraken darma weci. Boya ja wénten tios aji calonarang. Dong Déwa Ratu. Ida Sasuhunan makuéh madué sisia. Pamekas sisiané mautama, ia Ni Luh Pranacita. Nah, da pesan akéto. Paling melah Ida Sasuhunané atur mau. Jagi tunasin bebaosan. Dong Déwa Ratu. Mamitan lugra titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga. Urip. Wantian ri maungu. Maka nguasan ikanang Medarsapura Narata Singsal. Sira kang apanebah Diah Jambawati riwus sira pascat nglarak ikanang puja pangastawa. Tansah amuja ri padanira Paduka Betara. Ri mangkana dadia karengeh. Aliwaranira pedek manangkil ri jengira. Dong Déwa Ratu aingi titiang. Apatianira mangké peparaya humijila, agen wirasa lawaning sira. Sigra. Tos mantiat. ngapang loh. Lumayat sira dadia waliwaraning condong parapta maruntikanang sabda. Dung Déwa Ratu Ayu titiang, Ratu sasuhunan. Waliwaraning condong. Titiang, Ratu. Ayu mangdoh inganika paliwara. Duh kapan titiang doh, Ratu? Ya tumangkil di deleng-deleng ri pamijilan sira ibunta paliwara. Dung Déwa Ratu angob sayuwakti titiang ngantenang ri sapamijil Palungguh Ratu. Yaning argamayang titiang tan péndah waluya sakadi padmi Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga, Ratu. Ayu kamuji-muji paliwara. Boya ja titiang mamuji, Ratu, punika kawéntenannyané. Oké, pada adan sigra. Inggih duresan-duresan marga, Ratu. Sok nganikang sang ngapeluh ngadep. Siruk. Kang. Waliwaraning condong kukinganika. Titiang, Ratu. Adan kawingking inganika paliwara. Inggih titiang wantah sairing, Ratu. Ring. Yuk. Cik. Ngoliruk. Waliwara. Inggih titiang, Ratu. Ayu mangadu. Duh kapan titiang doh ngiring sapangadan Palungguh Ratu. Lok. Ujuk. Kong. Cigrek. Grek. Cigrek. Grek. Sigrek. Medani. Inggih mamitan lugra titiang Ratu sasuhunan. Duaning sané mangkin wénten iriki kairing antuk titiang, napi sané mangkin wénten baosan Palungguh Ratu, napi pikamkam Palungguh Ratu, taler duresan mawecap. Ngrungu-rungune waliwara puwuh inganika. Titiang Ratu. Tuhu mabener kaya saturanta lawaning ibunta paliwara. Inggih sayuwakti pataken titiang Ratu duresan mawecana. Nora tesingsal Sangkaning garjita marwénten ikanang wredaya. Inggih. Matambah-tambah sayuakti ledang kayun Palungguh Ratu. Napi sané mawinan? Mapan wus sida ing kéné angwasa wakena ikanang Madarsapura. Duaning Palungguh Ratu dados ratu iriki ring jagat Midarsapura. Muang sinembah dening watek ikanang wadwa, katekén ikanang sisya prasama. Inggih punika taler makuéh pretak jana nénten purun ring linggih Palungguh Ratu punika taler makuéh madué sisya. Prasama watekan ikanang sisya pada cumpu ngebakti lawaning sira ibunta. Punika taler i pretak jana sami subakti ring linggih Palungguh Ratu nénten. Waduh! Iya, tunimitaning angawé lila garjita marwénten ikanang wredaya. Inggih, punika sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu. Waliwara. Titiang Ratu. Maka sukacitan ikanang adnyana mangkin nak pada adaan pepareng, ada dali asuci lawaning ibunta. Inggih. Mangda macihna Palungguh Ratu ledang kayun ngiring sané mangkin maledang-ledang. Sigra! Mari! Waliwaraning condong puhingan ika. Inggih titiang Ratu. Lah pada ungsi ikanang taman pariwara. Inggih titiang wantah sairing Ratu. Amit sekanan ikanang segar, maka pasucian sira ibunta. Inggih sampun sami Ratu niki jangkep niki été-été Palungguh Ratu. Oh, cok, iyok. Nungsik oleng temuan. Waliwara. Inggih titiang Ratu. Étéh-étéh pasucian méméné. Sampun niki wénten rah. Basang-basang taler wénten, limpa wénten, ati taler wénten, anggén Palungguh Ratu keramas. Getih. Sampun, sampun sami niki. Dibi getih apa banyi, Mémé? Dibi nika nak pas nak nampah céléng, céléng bawi nika. Getih céléng banyi. Inggih. Ah, nyi panyeroan brengsek, nyi. Dados brengsek Palungguh Ratu kan seneng nika, rarah nika. Apa getih? Sing getih beburon anggon mémé mapayas kéngkén, Nyai. Rah ning rare sampun ngemas ikanang palatra. Niki nak déréng wénten nak raréné palatra. Bénjang wau wénten. Kang Hyang bénjang mayas. Bén mani, bén mayas. Mayas ban ran ka mangkin Kang Hyang napi ya wénten, rah napi ya wénten. Cek kéko Kang Hyang. Da jena getih. Ten limpa sampun, bé ati ampun. Wonten kadek. Waduh, ngawasaken. titiang, Ratu. Wali wali ayo mang doh ingandika. Boya ja titiang doh, Ratu. Untuan iman apa dia? Peparan Kaliwara. Titiang wantah sairing, Ratu. Sigra, sigra. Niki durusan Ratu, niki wénten limpung. Meyas, meyas Palungguh Ratu. Oh, keramas ini. Wali-wali. Ah, inggih titiang, Ratu. Durus samét, Ratu. Yep. Wayah seméné paliwara. Durus samét, ya. Wah, la, la. Kesiap, kesiap, mémé beneken semprot kan. Ada enak apa? Sané mangkin risampun wusan Palungguh Ratu meyas, malédang-lédang ngiring titiang riki ring tetamanan. Dados matiosan pramangkin tata wedanané. Ocem, Pak Ratu. Ori wus mangkana minget-minget sira. Manas capek. Bujang anom kemalingan. Urwa bineda maruwenten ikanang madya paliwara. Ainggih sayuwakti, rwa binedané riki ring jagaté nénten dados pasahan, Ratu. Apa mawinan mémé ngraos Ratu nito paliwara? Ainggih napi ya, Ratu? Suka apan sampun sida maka prameswari maruwenten ikanang Medarsapura. Ika mawinan ledang. Ulian bo dadi rabi. Kéwala ana angawé sekel maruwenten ikanang wredaya. Indik napiné punika, Ratu? Wiréh idupé mamadu. Sing patuh tresnani beli kalawan menyan madon méméné. Mabinané mawinan mémé sekel. Duh mawinan mémé nglarang winaya. Pang nyidang ja nyalanang pedih basangé, lakar ngasorang menyan méméné. Pang memesek, pang memungkul tresnané beli tekén mémé, kéto nyet mémé. Dong disubané ngidang ngalahang maduné, kadén nak nyak lakar tresna beli sing. Sampun néwata taler madun Palungguh Ratu. Kari da iraga satia ring madun Palungguh Ratu. Jo mawinan mémé nyengahang sepalan cara mencapang sepalan belus. Dot mémé lakar ngasorang nyidang I Beli Agung, pang nyidang mémé ningkangang gumi Medarsané. Sangkaning kaduegan ya I Patih pangabih, nyén adané Patih. Patih Sudarsana rika ngemit ida iraga. Bén bedek pang nyidang mémé lakar ngamatiang belin mémé, sing nyidang. Pada jani kisih dong beli di Karang Kepatihan jano. Mangkin ida iraga ring Karang Kepatihan kakemit antuk riana Patih Sudarsana. Sing nyidang nyalanang seranané, né suba gisiang mémé, né suba kaicén panugrahan antuk Ida Hyang Betari. Yén nu ida dini mara ngidang mémé nyalanang seranané. Wiréh tebel kadi rasa kawisésan kaduegan I Patih Sudarsana. Mungkin ja lebang seranané sing nyidang macelep ka padan ka Karang Kepatihan. Né jani patut mémé lakar ngelar wiwinayané pariwara. Sané mangkin Palungguh Ratu jagi nglarang winaya, napi ika Ratu? Durung masih. Gedé. Menget sira Diah Jambawati ri sayungku ni parana cita. Palungguh Ratu nyandang sumenia duaning Palungguh Ratu madué sisia Luh Prana Cita. Yén jegég suba jegég, dueg suba dueg. Angkal makejang peplajahané, bang mémé ia, pang ia né nyalanang jani jengah basang mémé pariwara. Yén sapunika bang yang sané mangkin titiang ngrereh adin titiang Prana Cita. Iya. Jantos dumun Ratu. Agé lumaksana kéto, sirih buntung antek marudian kang raja. Inggih, titiang sampun siaga, Ratu. Sigra. Nah, adin Mbok Luh, Luh Prana Cita Luh. Dabdaban, dabdaban déwék Luh kapanikayang tangkil ring Ida Sasuhunan. Rengkang rengkani. Ragané ngrancapi Nah, lautan-lautan Luh, pang sing kasép tangkil. Sengening rimang wau anu wayang. kita, Kakang. Ayo kita, Mak. Duh kapan, Mbok Doh Luh? Ngedot lampahing ulun. Ngedot pajalan Luh nah lautan-lautan. Ada kita, Kakang. Men, men kéngkén, Luh? Ayo, kita nenanin pari. Duh kapan Mbok tuna yatna, Luh? Sun, praya lemah. Nah, yan kéto lautan-lautan majalan, Mbok ngedot pajalan, Luh. Nah, Luh, Luh Pranacita, Luh. Jani apa ané ada raosan Luh tekén Mbok? Nah, lautan, Luh. Ada kita, Kakang. Men, men kéngkén, Luh? Kanana ruat ri kang kaginum. Nah, sing ada dadua tetelu ané raosan Luh, men, men unduk apa né to, Luh? Ana, mara wénten midarsa. Duaning Luh kalawan Mbok, adané dini di jagat Midarsapura. Kahéman sira Hyang Sinuhun. Kasayangan Luh antuk Ida Sasuhunan. Sing kinarsa kahun. Nah, apa ja pinunas Luh? Suba kapica dini, Luh. Siap. Angulin aji limis. Kéto masih serahina Iluh ngulik sadaging sastrané to, Luh. Nah, mapan. Sastrané to ritatkala kapetengan. Sastrané to anggo sundih, Luh. Ritatkala ragaé gelem. Sastrané to pinaka usada, Luh. Sira Hyang Sinuhun kalintang wis. Akwé parajana natan wani, Luh. Kéto masih Ida sasuhunan mawisésa, madurgama, makuéh Ida madué sisia. Daya ngané lemat malengkeng. Ana sadnyan ingsun. Nah, men-men jani ada sadnyan, Luh, idep, Luh, men-men apa, Luh? Tatangkil lawan sira Hyang Sin. Nah, sedeng melah pesan, Luh, mbok ngalih Luh mai lakar ajak mbok tangkil ring Ida Sasuhunan. Nah, yan kéto lautan majalan pang sing kasép raga, Luh. Enak mangké sigra. Nah, lautan-lautan mbok ngetut pajalan, Luh. Katuri lampah ingsun. Nah, lautan pang sing kasép kasisipan raga, Luh. Pirang dina ikang kunang ala teringi. Sampun. Dong Déwa Ratu. Ajahan pesan pajalané, Luh, suba neked dini di ajeng Ida Sasuhunan. Nah, yan kéto melang-melang ngalih tongos malu, Luh. Inggih Ratu, sasuhunan titiang. Niki sisian Palungguh Ratu Pranacita, sisia sayang sampun rauh tangkil. Sang. Wos. Ora. Jrek. Sira Hyang Sinuhun. Om sembah ningan. Tinggalana ada tiloka. Swastiastu paripurna jaya satru rimusuh. Inggih titiang ojah baosipun Ratu, Ratu. Aksi, aksi sayuwakti sembah titiang, mangdané titiang nénten keni cakra wibawa. Miring ya litingal ira puspa. Mediap! Nanak Pranacita angadeg wus kerta lugraha. Nah, Luh, Luh Pranacita bangun-bangun, Luh, suba katrima sembah Luh, Luh. Singgih sira Hyang Sin. Manawa tana kang wicara enak mangké warhak. Ratu, sasuhunan napi wénten wicara, napi wénten karya, mangda titiang rauh tangkil, kéntenipun Ratu. Mangkéné nanak Pranacita Wakakena ikanang karnan tururu nah. Nah, Luh, melang béngbéngan kuping Luh maka dadua nah. Mapan ana angawé sekel mara wénten ikanang ora daya. Duaning Ida sasuhunan suk sekel kayun Idané, Luh. Apan tan kasidan. Ya amancut maka peranan nira Prabu Madarsapura. Duaning kayang jani tusing ngidang masih mancut pramanané Prabu Midarsa, Luh. Mangké yan tan kita menawa tan kasidan sira ibun to angwalesakena ikanang sekeling ora daya. Nah, yang jani sing ngidang ngamademan Ida Sang Prabu, jeg sing ngidang walesan, Luh, suk sekel kayun Idané. Yén sing iya nyén kel tundén. Yén cara omong jani ya bangun muncuk panak. Mémé nglepasang panak, muncuk panak ya i Pranacita. Kéné nyén. Wiréh rasang mémé tebel sajan. Jejagané di karang kapatihan, tebel ring sekala, tebel di niskala. Sekalané panjak makejang sayaga lakar ngemit Ida Sang Prabu. Niskalan mirib sangkaning kapradnyaning I Patih Sudarsana. Amongkén suba pulang seranané sing ada mintoleng. Yén sing jani jalané matah, jalan sekala wangun. Né jani cening lakar utus mémé kema ka karang kapatihan. Dong aku panyeroan mémé. Wiréh cening sing tawang dan kén I Patih Sudarsana. Yén takon orang bena panjak uli di panepi sirih. Sangkaning dot baktiné ring Ida Sang Prabu. Dingeh Ida Sang Prabu sungkan kema ngaturan boga. Cara nak jani nelok nak gelem apa waban. Ajeng-ajeng ngaba. Mémé nyediang ajeng-ajeng ditu. Kéwala kéné. Singit sanah. Wiréh di ajengané rayunané né lakar atur cening tekéning Sang Prabu. Suba wisin mémé sarana panugrahan Ida Hyang Betari. Cetik né sing ngenah. Ajeng nika madaging cetik. Cetik sing ngenah panugrahan Hyang Betari né madan cetik Durga Maya. Cetik Durga Maya wastané nika. Sing dadi nak lén bang cening to. Apa buin panjak pang Sang Prabu ja ngrayunang to kénkén bet ceningé jani ngawé daya ngakalang to. Yén kanti nak lén katangehang. Jalan ceningé. Kénkén. Ngidang, ngidang, cening lakar. Men kénkén lo yan kéto baos Ida Sang. Ira Hyang Sin. Anu dong, ini prana ika natan. Inggih titiang wantah sairing, Ratu, duh kapan titiang purun tulak? Waduh. Né mara sisia sayang, urip ya anggon tuh tawangé. Yén cara nyai. Urin ngudiang bedik capragat nulak, dogén. Kan tios ring peranten nang titiang. Oh, jadi peranten. Tiang ayah ring peranten. Kéwala kéné jani, pang sing katangehang, mirib né duasa luwung sajan bukan nyalanang saranané. Tutug pajalané mémé. Suba sediang mémé ditu di peranten. Sampun sedia rika ring peranten. Enak. Tiang kadi gelis. Angin gelisan, gelisan. Mangkana sigra-sigra lepas ini pun. Lepas dia. Waduh, yuk. Bareng-bareng nanak, aduh, aduh. Inggih, titiang wantun.